Manggala DPRD Jagat Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Panglingsir Dukuh Bali sané wangiang titiang. Para nayaka praja Jagat Badung sané kusumayang titiang. Asapunika taler para atiti uleman sinamian sané tresna sihin titiang. Nénten wénten atur titiang sané pinih utama, tiosan ring ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Betara Lelangit, Ida Ratu Dukuh, riantukan wit sangkaning sih pasuécan Ida, parikrama loka sabha kapertama, pasemetonan Warih Ida Ratu Dukuh Kabupatén Badung, sané prasida kalaksanayang mangkin, Saniscara Paing wuku Menaya, tanggal 5 warsa 2022, sané ngangkat téma, Melalui Loka Sabha Pertama, Pasemetonan Dukuh Badung, kita tingkatkan persaudaraan dan berpartisipasi membangun Badung dengan semangat Wasudewa Kutumbakam. Antuk asapunika, lugrayang titiang ngaturang parama suksmaning manah, riantukan kaledangan Ida Dané nagingin uleman sané sampun katur. Kaping ajeng ring Ida Betara Suwun sareng sami, sané ngadeg mriki ring kayang mriki ring Puspa Mabuk, sané sungsun titiang Ratu. Sampun suksma ngicén galah genah sané becik mriki, mugi slamet rahayu sareng sami. Raris ring leluhur-leluhur titiang sareng sami, kariin-kariin titiang Betara Kawin sami, mugi-mugi ledang masisinan saking niskala, niki malih-malih dué sida makumpul niki ring Puspa Badung mawénten Loka Sabha. Raris ring Ida Anak Lingsir sané gumanti wangiang titiang Ida. Bapak Sekda, taler titiang kahormati. Semeton sareng sami panglingsir-panglingsir warih dukuh taler titiang sané kusumayang. Suksma pisan banget antuk galah, sakéwanten sadurung nglantur, tetep ten lali titiang nunas pangampura santuk napi-napi. Karena geginan titiang niki dalang, gitu. Majanten malih bos-bos, bin Darmawangsa nyak mamunyi, bin malih kéngkén beli Mélem majeblos kesung. Bin nyak beneh, bin pelih, gitu. Makanya di tempat-tempat lain titiang disuruh makta Dharma Wacana, maka songjet titiang. Oh, niki ten Dharma Wacana, niki kan Dharma Wacana, niki apa ngomong, pasti beneh. Kebenaran Dharma. Nah, niki kanggo renungan. Renungan nika sapuniki. Titiang matur ring ajeng, semeton sareng sami miragiang, mirengang, mirengang, pét pradé wénten beneh, dados duduk, durusang duduk, pét pradé pelih iwang, durusang kutang, titiang ten ja rugi. Siang sareng punika santuk puniki nak berkaitan dengan soroh, gitu, rasane. Riskan pisan. Nawegang titiang nak ten uning pisan kén apa urin indik pamargi-pamargi sané riin-riin nika, nika. Kumping tiang ten tawang tiang pun nyengkalen ada, ten tawang. Gitu. Réning punika ampura pisan natak wayah niki. Pét pradé wénten iwang atur, tolong dikoreksi dan titiang minta maaf. Misadia nunas pangampura. Santukan ring Loka Sabha puniki ampun iraga genah iraga jagi mablibagan napi-napi tah sané patut iraga margiang sané icén, ten margiang kita mablibagan. Titiang kawitan atur titiang niki Ring pengalaman titiang dados dalang. Titiang wayang peteng. Raris titiang mataken ring sang nanggap. "Pak, malih bos-bos nunas tirtan wayang napi ten?" "Oh, ten, Jero Dalang, nunas tirtan wayang. Santukan lemahne sampun wenten wali wayang lemah. Sane ngwayang nak Brahmana, dalang Brahmana." Kenten nak dalang Brahmana. Isan tiang nyeletuk takon. Nak sampun madiksa nika dalang nika. Oh, tetep, tetep, tetep. Nika nak nika bagus. Ah, sampai nika pegat. Raris jero dalang niki dukuh nggih. Oh, ten tiang dukuh ten niki. Ten titiang nak ten dukuh. Seken kan dingeh titiang raga dukuh, ten tiang nak ten dukuh ten titiang. Kewanten titiang nak warih Ida Dukuh. Santune titiang uning polih maca, ningeh-ningehan, kenten. Kocap. Yan iwang tolong dikoreksi. Dukuh nika wantah gegelaran, kenten. Gegelaran. Santukan ring Bali wenten catur warna, ampura niki anak istri titiang boya nyenengin sami gegame sampun matangin, ampun penuh nang inget-inget gitu. Wenten Brahmana, Ksatria, Wesya, Sudra, sane digolongkan di kelompok kebrahmanan punika Ida Dukuh, Sri Empu, Resi Bujangga, Sira Pande, Ida Pranda. Nika golongane masuk kebrahmanan. Santukan titiang durung madue jati, ten bani tiang maosang awak titiang puniki dukuh. Kewanten titiang pantes bani ngorang warih dukuh, berarti sentanan dukuh. Malih pisan niki yang iwang tolong dikoreksi nanti. Santukan niki kebenaran nika nak tergantung sudut pandang, kenten. Patuh cari raga nolih nyonyon susu ibu. Yan pianak lare ngajenik nolih sare ning amerta nika ning ngidang memberikan kehidupan. Yan bapak nolih len nika sumber kenikmatan nika. Yan nika nak lingsir nyingakin pasti haram. Tergantung pemahaman, sudut pandang, kan itu nilai yang dipegang, sehingga objek yang sama, penilaiannya berbeda. Gitu nih. Sios ring punika, semeton sareng sami. Yang ring di Bali, baosanga 1000 pura. Kewanten yang pada kletek-kletekin, akehan pura di Bali nika. Pura yang berkaitan dengan kawitan leluhur soroh. Wenten sih wenten, tapi jarang pura-pura khusus memuja Dewa Brahma, Dewa Wisnu, jarang. Wenten sih wenten, misalnya Isto Dewa, Dewa Namo Sango, niku. Wenten akehan merajan, paikuan, panti, tadil, pura kawit niku kebanyakan berkaitan dengan leluhur, leluhur. Napi mawinan sapunika, ngenten. Santuk titiang polih taler nebit-nebit, ngenten. Di Taittiriya Upanishad, kalau tidak salah. Ibu pinaka dewa. Ayah pinaka dewa. Tamu juga pinaka dewa. Guru juga pinaka dewa. Memuja ibu sama dengan raga memuja dewa utawi memuja Ida Sang Hyang Widi Wasa. Santukan, bin dengan kawin wenten. Wenten Ramayana nika. Sang Dasarata weruh ring weda bakti ring dewa tan malupeng pitra puja masih tusira ring swagotra kabeh. Jadi, sang maraga ksatria, Sang Dasarata nika tan lupa ring leluhur. Sapi mawinan. Mémé bapa nika pinaka Widi sekala ning adak iraga, ten mungkin Sang Hyang Widi sim salabe mabrak-tabrak, jlek teka manusa ten wénten. I mémé lan i bapa niki pinaka perwujudan nyata beliau nika. Sehingga Hindu di Bali nika memuja leluhur. Gitu. Santukan napi malih ibu, iraga nak utang gedé kén ibu. Lelima utang iraga. Abesik, mutang yéh ketuban. Dadua ngutang getih pada saat melahirkan. Tetelu ngutang susu untuk memberikan kehidupan raga langsung. Papat ngutang air keringat. Jerih payah i mémé lan i bapa tukang ngupakara iraga. Lelima raga ngutang air mata. Doa-doa ibu kén iraga pang setata iraga nemu rahayu. Makanya ampunang rahayu. Titiang punika, walaupun nah pepes kan ya sering sanget pepes lah. Kita ngorta sih nak liu. Mémén dia termasuk, apa termasuk. Ya dastu ipun belog tiang ten purun, yén ten ipun, ipun wénten, titiang ten wénten. Ila-ila dahat, banda leluhur, gitu. Nggih. Sapukénten, iraga ring sajeroning garba, iraga diberikan kehidupan oleh ibu melalui tali plasenta. Nggih. Raris di kenyataanné cén tali plasenta nika. Sugra titiang lingsir, senteng niki tali plasenta. Makanya nak Bali berhubungan dengan Tuhannya, berhubungan dengan niskala, ten engsap nganggé senteng. Maudeng, mabaju, makamen, ten masenteng, sing etis. Yadiastun ten mabaju, ten maudeng, makamen gén misi senteng, cocok asin masih kesambah. Yadiastun ten maudeng, ten mabaju, majalér, kalau jin senteng palus. Majalér menika jin senteng cocok. Senteng niki iraga nak Bali pinaka simbol iraga nyungsi leluhur, nyungsi Ida Sang Hyang Widhi. Genah senteng niki. Mangkin kan wénten ampura madak di panten wénten nyaman tiang. Senteng di baong. Mungkin karena kena pengaruh. Iya, dan sampai nana. Nah, tadi jangan burung ini sangat enak ngomong apa ada. Makanya waktu titiang ngayah ring Pura Batukaru, wanti-wanti panitia, asal ada pemedek, né cerik, né makalung di baong, menang, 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 terus panjang. Harus turun, masenteng mriki. Mungkin maksudnya asapunika. Nggih. Raris semeton sareng sami. Nah, masih titiang maca-maca buku gitu. Yén buku nika nak tergantung masih nulis. Yén luung ya bayuné nyak ya cocok. Kén bayuné. Kan anak buku lontar ada versiné, versiné, versiné. Yén versiné bakat baca tiang terunik, dikira di luarnya ampura. Duk kocap jaman Bali mula, ring Besakih wénten karya. Sané ngamong karya nika wantah wénten papat. Dukuh, Pasek, Pande, Penyarikan. Nika ten soroh punika. Kocap. Yen cara mangkin nika seksi. Dukuh nika bagian urusan niskala. Ngantep. Pasek bagian ngénterang karya. Pande bagian seksi perlengkapan. Penyarikan bagian tukang tulis. Akhir dan kocap. Sané riin, mawinan tiang serep. Dukuh nika wantah jabatan nika. Jabatan. Santukan mangkin nak wénten talerang pura matur né ada. Nak wénten taler ten warih dukuh, madiksa dados dukuh mangkin. Ten warih dukuh, madiksa dados dukuh. Mungkin sané napak, mungkin nabéné Ida Dukuh mungkin, nika kan diberi gelar sapunika. Nah, nika wénten, wénten. Réning punika, ngiring mangkin raga rembug sareng sami, kénten. Santukan, nah, titiang matur né wau nika matur kenyataan-kenyataan yang wénten di masyarakat. Tetujon iraga saba, masaba sané mangkin, bukan iraga kal mangotak-ngotak diri kadi pangandikan Bapak Sekda wau, bukan untuk memperkecil diri, kan. Tujuan iraga uning ring kawitin uning leluhur, santukan kadi atur tiang wau, iraga umat Hindu di Bali tan mujur Ida Sang Hyang Widhi langsung, kan. Iraga mabakti tan wénten kénten saking dumun iraga ngungsi Ida Sang Hyang Widhi lewat leluhur. Ida ja kal nyambat pesengan Ida Betara. Pesengan déwa ngorang adan rerama kan ten purun to. Misi netep jeg pang pitu ngorang adan rerama. Makané akéh nak ten nawang adan rerama, takon, "Sira adan bapak?" Jejeh ngorang jejeh, tulah komedinya. Ten bani, napi malih adan déwa. Sehingga ring Bali nika akéhan pesengan-pesengan déwa nika gaénné di Bali. Betara Betén Polé, Betara Betén Dingin, Betara Betén Nancak, Niang Lingsir, Ratu Ayu, Ratu Mas. Sing ada nak orang, "Om Namah Siwaya," sing ada. Sing bani. Sing bani. Jadi gaénné adan-adan kénten. Kénten, gaénné pesengan pasugra titiang Ratu Betara Suwun Mlingi ring Besakih, Ida pacang pesengan Ida Sang Hyang Toh Langkir Ida Darsih. Utan bani orang nyambat kénten, nah, kénten tradisi raga, sabdane raga memuja leluhur, memuja Tuhan lewat leluhur. Ida nika menyampaikan doa-doa harapan raga ring Ida Sang Hyang Widi. Nah, kénten, santukan ring punika Bapak Ibu sareng sami mungkin sampun sami ngamargi. Makere getah iraga, kemudian getah iraga sampun nggih engsap kén merajan, kén leluhur. Pamicén apa nuntun. Cermakin nak matirta yatra ke Jawa ke India dados kéwala sampun engsap kemulane. Pang sing tandrukne ditu nyen. Enten? Kadi mangkin raga ngurus surat walaupun kenal dengan Pak Gubernur, Pak Koster, enda engsapne kelian desa, camat, bupati, wau gubernur, nah kénten tuntun raga di Bali, nggih, walaupun raga pemaca weda dan lain sebagainya, dan kénten, kénten, sané sampun mamargi dresta leluhur. Iraga sampun nika tuntutan senen, ampun engsap kén leluhur. Mangda sampun sanggah mentereng dan wénten nemartinin kénten. Karena paling raga cretiang gelem-gelemen pidan paro paling inget kén leluhur, ora leluhur tiang mamul dalem puri, santukan sing ten kesanggah. Sat kesanggah dong sampun mau prada mau bel-bel sanggah. Kalau sing ten kesanggah, mara gelem, mara inget. Kénten, mara gelem, mara inget. Mangda sampun sapunika. Santukan. Kadi atur tiang wau. Saya tiang matur di wayange, iraga bani ngraosang awak panak nyalian, pang bisa saja raga ngelangi. Bani raga ngraosang awak panak kedis, pang saja bisa makeber. Tuangken duén, tapi pang tanggung jawab nika. Leluhur-leluhur raga semua, bani raga ngraosang warih duka. Duka niku napi? Kebrahmanan. Ngelar kebrahmanan. Suba kéh di déwék raga tu suba ada begitu. Sifat-sifat itu ada. Yang durung wénten, sampun nitih tangkah, pang sing catuh citra martabat lelingsir raga pang sing nangis itu dia. Sehingga iraga niki nyikiang pikayun saling ngiling-ngiling raga, nginget-ngingetang raga sareng sami. Saling mapainget katur nyama sareng sami. Nika tanggung jawab iraga sareng sami. Nika. Santukan loka sabha niki nepi sesungguhnya raga ingin membangun rasa kekerabatan iraga. Membangun rasa persatuan iraga untuk napi, untuk ada pangawénten rasa solidaritas iraga sebagai manusia Bali sareng sami. Kénten pang sing iraga mara raga kuno susu raga mengkotak-kotakkan diri pada sampun sapunika. Makanya cocok dengan si temanya Vasudeva Kutumbaka. Kita semua adalah pateh. Mémé bapa ring Sang Hyang Widi. Saudara, saudara. Udara kita sama. Nah, tanah air aku patut. Ada sapunika, patut éling kéwanten sampun memisah-misahkan diri. Inggih, saking titiang wantah sapunika kirang nunas pangampura menawi wénten yang sané kirang, sané iwang, tolong dikritisi, iring mangkin rembugan sareng sami di loka sabha niki, Bu, genah iraga ngrembug. Cukup langkung semesra, kirang langkung mas dengan sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Duaning ring rahina sané mangkin sampun wénten ring tengah puniki wadah karahajengan dumadak. Malarapan asung wara Ida Sang Hyang Prabu Wisésa. Enda wénten sios inggih punika wéntenang Loka Sabha. Inggih punika tepuk tangan, dukung tepuk tangan. Warih semeton dukuh mawéntenan Loka Sabha. Enda wénten sios warih semeton dukuh. Ini lima. Ayo, silakan difoto dulu. Tangannya. Hei. Tepuk tangan, tepuk tangan. Pakai ini di sini. Dija ada jani ada kéné né. Sing ada di wewidangan Badung. Jagat Badung. Badung. Yén sing nawang Badung. Yén sing nawang Badung. Badung suba terkenal. Badung yang terkenal. Terbagi menjadi empat wilayah zona. Empat wilayah zona tuh, ya. Oh, ada Badung Utara, Badung Timur, Badung Selatan, Badung Barat. Nama mencerminkan karakter masing-masing. Wih, nama mencerminkan karakter. Mungkin kan, dong? Yén Badung Utara. Badung Utara. Baut. Oh, baut. Baut. Badung Utara baut. Baut itu? Nyak karakternya cara baut. Masyarakat Badung Utara aja nyak cara baut. Cara baut. Kéngkén baut doang baut deh. Baut deh. Yén baut kena bang lincar nyak luung tegakné. Kéwala kasar beleh bang lincar nyak dol sing ndang ada pun boy. Iya, tepuk tangan, tepuk tangan. Badung Utara. Baut. Nama mencerminkan karakter. Nama mencerminkan karakter. Badung Timur. Badung Timur. Bati. Bati, Badung Timur bati. Bati. Iya, dari Badung Timur, kéngkén cara mulai bati. Angan aku sedang, biar dadi apa, biar dadi direktur, biar dadi pegawai negeri, sing subuh sore aja ngalap bunga, yang penting mah bati. Lén suasana awak. Badung Selatan. Badung Selatan. Basa. Basa. Basa apa? Basa. Basa itu bumbu. Bumbu. Bumbu itu enak, terdiri dari berbagai macam bahan. Padahal dari Badung Selatan. Badung Selatan. Masyarakatnya heterogen. Heterogen. Terdiri dari suku bangsa yang itu. Hah? Kéwala nyidang. Itu damai pun karena diikat oleh adat yang kuat. Sama seperti basa. Basa. Badung Barat. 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 Semangat yang membara, kayak di Badung Barat. Hidup, hidup. Merah, merah. Oh, Badung Barat. Badung Barat. Nama mencerminkan karakter. Waduh, cara pemimpin di Badung. Hah? Nama mencerminkan karakter. Giri Prasta, Bupati Badung. Giri Prasta. Giri Prasta. Giri, giat mencari inovasi. Ri, ringan tangan membantu yang lemah. Nice. Prasta. Prasta. Penampilan bersahaja tanpa pamrih. Nama mencerminkan karakter. Nama mencerminkan karakter. Wakil Bupati. Wakil Bupati. Ketut Suiasa. Suiasa. Karena namanya Ketut Suiasa, makanya beliau pandai menyanyi. Suiasa, suaranya indah begitu terasa. Wah, Ketua Dewan. Ketua Dewan. Putu Parwata. Hah? Parwata, pandai merawat dan menata. Oh, nama mencerminkan karakter. Nama mencerminkan. Cara di Badung ini. Lah, beh, dia orang tuh pakai. Semangat luar biasa. Luar biasa. Dija ya timpalé nih. Dija timpalé. Ya, yuk. Yuk. Iya. Nah, ento, ah? Iya. Beli dia, beli. Oh, nyén to litut. Hah? Litut. Né beli mana ini? Oh, lidé. Nah, lidé, mana orang litut lidé. Oh, nah, baru gedé malu deh. Oke. Gedé main. Ngibur dulu deh. Ngibur. Ngibur. Ngolah pura Nanda Dua. Oh, itu gedé kan? Ngolah pura Nanda Dua. Sedina-dina magalang sekaya. Né cerikan rengko, né kelihang lobo, titiang ngain kanti bangko. Ceko-ceko terasé pusing. Maka dadua jani suba pada beling. Ngidam bébé, ngidam saté kambing. Sing mangeling lalang liling. Kemo manis pirang wai. Jani kemo benjang. sing bani mulih. Sing bani mulih? Sing bani mulih. Apa sing bani mulih? Magenep tangis sing bakas sing bani mulih. Iya. Oh. Yan sing mulih kurené badai sing bani tangis. Halo. Bang sing penting. Énggalan kikih. Bang kanti pesu titik. Titik. Luh. Iya. Mai, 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 pesu, Luh. Jani yang pesu. Pesu, pesu. Pesu, jani pesu. Li yang li, sing juari li. Li kan? La yang li, la li, la li. La li, la li. Eh, nah, pesu, Luh. Malu yang li. Malu kan? Malu nian la, la li. Hah? Ketomplok tak ada lagi ini kan. Ayo. Andal yang li, andal li. Wih. Paling juga. Baik, Pak. Ada yang Tes. Wéh. Wéh. Stop. Ah, stop. Stop ganjel ke toko meli kunyit. Stop demen magamel roko melenyit. Luar biasa. Aduh, kerupuk udang dikasih bubur, tepuk tangan untuk penabuh. Luar biasa. Terus, wah. Ijo ngerah penabuh. Sami, aduh. Setelah kostum, aduh, penabuh kota nak tios nggih. Daerah pariwisata, lén ajak jumah tiang. Mengekal lén. Jumah tiang pura nggih. Tiang nak penyeroan, dari dukuh ring Tabanan, tiang. Oh, Tabanan, tiang. Ini penebel. Oh, penebel. Penebel. Ini penebel tukang traktor. Tukang traktor. Telepon tiang ampura nggih. Oh. Telepon tiang sareng mantan tiang. Nggih, mantan. Nggih, ada duli di gulingan to. Nggih, to. Parainya datang to. Orang kaya. Ah, telepon. Yan, Yan, gedong tiang ampura nggih, Yan, jumah tiang. Kan ada pariwisata, daerah bisnis kan yang anu dicari, telepon sareng Pak Rai. Oh, tapi tahan ditarik, nih. Wayanan Yan jumah, Yan, Yan, ingat Yan, oh, ngigal di pos pam, nyong. Ada kayak ini. Ah. Udah, ya, ada sedang telepon itu. Sedang tiang traktor. Sedang traktor, ya. Ini nih. Masuk gigi itu kita lah. Teh. Kecek, kecek, kecek. Teh. Ada pula, ada pula. Sing kéto, Li. Ulian tiang pura nggih. Jadi tak udah di bos kon iragan. Dari bos? Oh, bos. Dari bos. Tiang mantan ragané. Oh, gitu. Mantan apa? Mantan bantu nih. Telepon tiang sedang lakon lah ada tiang wénten acara penting ucap mangkin. Penting. Nah, wénten apa, niki Loka Saba. Pasemeton warih. Duka. Pasemeton warih. Penting acara niki lah ada tiang tumben wénten dedongan untuk mandiang traktoré. Untuk traktoré. Lengan-lengan tiang basa batas beli. Cuma corona. Put. Naik motor tiang, Mé. Wah, 700. Udah, 700 tadi untuk nganti pembinaan biar kesetangan nih. Mana abang, ensat sama ya, lo, sing umbah mati sama ilo. Sing umbah mati senawang. Aduh, ampura nggih. Ibu, Bapak, sami-sami jero nggih. Penglingsir, penglingsir sesepuh para niki kena napi, warih dukuh niki ampura nggih. Batis tiang cacah niki, niki nak nemu katok dan uning niki batis tiang, batis sugih maciri, batis tiang sugih. Batis sugih itu cirine? Mablanja sing kain nganggah batis tiang. Iya, betul. Cash. Cash. Batis cash, cash. Di jalanan yang gede paling ya. Jalan, jalan, jalan gede. Jalan bypass kantor. Apa bypass? Anu gini tuh. Bypass. Bypass. Yang penting apa mesti pas. Orang niki buat apa? Apa, apa, apa? Bus. Oh, yang mau mesti kata semua. Apa mesti pom, apa? Bukan Puspem. Puspem. Ya, tuh, Bang. Mau kudus bungut yang roh Puspem. Niki kurang dengan niki tiang balik, tiang akan kain kok ke kota. Bukan ngeras semeton Bali ini mudang kan wénten ayo mau kebayar. Nada. Bukan metakon ada dagang nasi di muka tuh, di muka tuh. Udah di Lukluk. Lukluk. Ketika lukluk. Oh, lukluk. Lukluk. Beda lukluk. Ukur takon tiang semeton Bali beli. Ada dagang nasi di samping lampu stopan, misi tulisan dijual lalapan ayam, dan misi pecel lele. Situ takon. Ukur tiang takon itu sing tiang bani. Adi kenal. Tiang konek bagus kan tiang beli. Ah, adi seperti takon itu. Tiang takon dagang pecel lele. Adi kenal. Lele tiang pecel aja. Pecel lele, lele pecel. Ngebut tiang takon ter. Ah, saya. Di muka Badung gumi sugih nyén sing nawang beli. Nyén sing nawang. Cara satuan jam usah. Terkejut tiang beli. Engken. Aduh, sing ngabuk motor jelek, seru tiang. Motor lu luwih punya ngetrek. Sepeda motor Yamaha di gede tuh, Yamaha Paramet ada tuh. Oh. Yamaha Paramet. Aku mesti mek, nawang nih. Emek. Sampun api niki. Di kompon Yamaha Paramet, yo masuk tiang terkejut paling tiang di. Ini kantor apa istana nih? Wes topet ini boleh kayak gitu. Bengong tiang nih. Yo ngadeg buka, aduh, Déwa Ratu. Apa, apa ada tuh? Apa? Ada mesambut-sambut poléng di muka tuh. Pecah. Apa? Peceleng. Ah! Pecalang. Pecalang, pecalang tuh. Ragan alaman, ya marut tiang nyongkrak motor, jag-jagin tiang. Ragan kuning tiang kalau ngatur raya. Alih tiang, Ruben teko. Ruben, artis Jakarta. Oh, pecalang nih, Ben semangat tuh, udah beli. Ruben. Oh, Ruben gitu. Ruben apa beli? Ruben rupanya bencong. Masa dia mulai juga kan nikahan bencong, dan kemudian tiang cewek jet metik. Jet metik? Joget mondok lemu katik. Ini madan, ini bahasa jadi waria. Waria. Ini itu wanita. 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 Wajah ayu. Nih, niscaya menggoda banyak laki-laki. Tapi sulit ditaklukkan. Ini waria. Waria. Wajah mirip perempuan. Rindu menemukan laki-laki. Ah, amit-amit benci aku. Oh, ya, ini kita, ya, ini begal ini. Begal, begal. Bencong gagal. Hibur, hibur masyarakat jadi. Luar biasa, buruan ini. Hibur, perusahaan sebuah artinya Loka Sabha. Iya. Apa itu Loka Sabha? Harus dimantapkan. Nah. Harus dimengerti. Loka Sabha. Dengan Loka Sabha ini bukan berarti kita mengotak-ngotakkan diri menjadi kecil. Ya. Tapi justru dengan Loka Sabha ini, dari yang kecil sehingga bisa menjadi besar. Pemimpin-pemimpin Loka Sabha adalah orang yang jitu. Jitu. J. Jeli menangkap situasi yang ada. I. Inovasi, otak berpikir, mulut bicara, tangan bekerja. T. Teliti mengecek organisasi warih dukuh. U. Ulet bekerja demi kepentingan warih dukuh. Oh. Ya, aplaus tepuk tangan. Sebagai organisasi adalah SATE. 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 S. Semangat bekerja demi kepentingan semeton dukuh. A. Aman yang dinamakan demi kepentingan dukuh. T. Tetap teguh jujur mengabdi kepada organisasi dukuh. E. E, A, eling ring organisasi. Ya. Eling warih semeton dukuh. Sing Sing kari besar. Badung sebagai contoh, sebagai pelopor. Apa? Laksanakan loka sabha, mudah-mudahan di kabupaten lain juga nggih. Nggih. Kita di Tabanan, malih di Karangasem, di Buleleng. Iya, ada. Nggih, yang suba milihan ada beli. Sing nyak bin alih raga. Promosi. Kamu boleh di tiang ayah. Ayo. Cicilan motor lancar pasti. Wah, aku buat pandemi jadi kapan ninggal. Wih, Jero Dukuh rauh. Jero Dukuh. Jero Dukuh rauh. Ini dulu, Dukuh ini jalan. Penabuh tinggal ya. Engken. Penabuh. Saking napi, saking Saking napi, Duk? Saking Bualu. Saking Bualu nggih. Taler kenten warih, kenten semeton dukuh taler nggih. Luar biasa, Duk. Oh, nya, ya, jadi. Pak Polisi sareng-sareng ayah. Dados menceker kenten jebos nggih sareng-sareng nggih. Nggih, ibu jebos nggih. Ampura nggih. Bumi seni kuliner pariwisata. Apa? Apa hiburannya? Oke, jadi sareng ya. Ya, makanya kan. Ya, sareng-sareng. Tirarerare, tirarerare. Siapa? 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 Sakit hati tiang jani. Doa di buin sengsaya. Di ngantene bulan madune di Jepang. Tumben bodas ngemah bunga. Putih iki sing ngengat bunga di sana. Aduh, langenin raos beline. Lan buktian abang tiang dadas nawang. Ana beli nasi main-main. Beli sanggup melihat tanah hektar-hektaran. Yening saja raos beline, maya mulih dong engalang juang tiang. Maya mulih dong engalang juang dong tiang. Yo, kamar dadong. Maya mulih beli sing mulih. Nyebak! Adi nyebak! Jero dukuh meken raos nyebak! Adi gitu. Batis aja. Oh, banci sama. Terkejut. Baik saja. Joget, joget, joget. Isi jenggonya. Nggih, nggih. Eh, Pak Rai, eh, Pak Rai. Weh, Pak Rai, coba, Pak Rai. Ini Pak Rai ini. Iya, kamu ngiring mana mesti daya daging joget. Nggih, joget punggung suling besi. Apa? Joget bumbling sing misi-misi. Ayo. Ada makanya ngiring dulu. Ayo. Wadah, terus. Wéh.